لحضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله ما بعد. قال المصنف rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Dan mudah-mudahan engkau dapat faidah dan fadilat sembahyang yang 25 yang tersebut di dalam hadis. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sembahyang itu maridhakan bagi Tuhan kita tabarak wa ta'ala. Itu yang pertama. Jadi kalau kita menggawe sembahyang, Tuhan ridha, Tuhan cinta. Bila Tuhan cinta, nyaman. Kita di rumah tangga aja atau di kantor atau di gawian, bila disayangi oleh ampunnya, ampun gawian apa? Nyaman. Kalau bos sayang lawan seorang ya Pak. Di alam semesta ini Allah ampunnya, Allah Ta'ala sayang lawan kita, nyaman tuh hidup. Jadi ujar ulama, bila kehidupan kita susah, kehidupan kita sengsara, pariksa hubungan kita lawan Allah kayak apa, sembahyang kita itu aja. Kayak apa sembahyang kita? Karena bila sembahyang tuh baik, ini naik ke Allah Ta'ala tuh. Ini mendoakan lawan kita dulu, aslahakallah kama aslahtani. Mudahan Allah membagusakan ikam sebagaimana ikam membagusakan aku. Didoakannya kita. Tapi bila kita kada beres sembahyang, ada karuan sembahyang, didoakannya juga kita, dhayya'akallah kama dhayya'tani. Mudahan mensia-siakan Allah akan ikam sebagaimana ikam mensia-siakan aku, ujarnya. Dan kedua, dikasihkan segala malaikat, dikasihkan, disayangi malaikat, yo nyamannya. Jadi bila kita berdoa, malaikat nang maaminakan. Malaikat ini banyak macam-macam tugasnya. Ada malaikat yang penjaga kita, ada malaikat yang membawa rezeki segan kita. Dan ketiga, sembahyang itu jalan anbiya dan mursalin, jalan para nabi dan para rasul. Dan keempat, sembahyang itu nur ma'rifat, nur ma'rifat, cahaya ma'rifat. Dan kelima, sembahyang itu asal ma'rifat, asal itu pungkala ma'rifat ya di sembahyang. Nah, berarti sering kita jelaskan sebelum-sebelumnya. Biasanya orang bila nang bicara ma'rifat tuh kada jauh daripada fana, baqa, makam fana fillah, baqa billah. Nah, seharusnya itu tuh dalam sembahyang dahulu nang dibujur-bujur dirasakan. Nah, di luar sembahyang tuh anugerah aja. Artinya di luar sembahyang tuh menggiring aja, tapi nang iyanya di sembahyang itu dulu kita. Bukan alasan karena berduduk di makam fana lalu meninggalkan sembahyang. Dan keenam, sembahyang itu memperkenankan doa, memperkenankan doa bacaannya. Malahan kalau ada orang yang ada sembahyang, gara-gara si orang tadi doa-doa orang yang berdoa ditolak. Doa orang-orang yang berdoa itu ditolak. Bila ada orang yang ada sembahyang itu umpat hadir di perkumpulan-perkumpulan itu.
Dan ketujuh, sembahyang itu sebab diterima segala amal yang lainnya. Pahamannya apa? Bila kada sembahyang, amal lain ditolak juga. Amal lain ditolak. Kullu amalin la ya'juruhullah. Setiap amal kada diberi pahala oleh Allah bila orang ada sembahyang. Setiap amal ditolak oleh Allah bila kada sembahyang. Dan kedelapan, sembahyang itu jadi berkah pada rezeki. Bila orang kada sembahyang, rezekinya jauh daripada keberkahan. Tapi bila orang tuh menjaga sembahyang dengan adab-adabnya, apalagi sesuai nang dibacakan, nang diajarkan oleh pengarang dalam kitab Sidin ini, insya Allah rezeki itu nyaman. Insya Allah rezeki itu mudah. Biar nang beramalan macam-macam, amun ada sembahyang, ada cagaran mudah datang rezeki, ada cagaran mudah sampainya rezeki amun kada sembahyang. Amun orangnya sembahyang ditambah beramalan bah luar biasa. Apalagi nang apa ijazah apa Habib Said Akil Munawwar kah, ijazah Sidin apa nang biasanya amun aku membaca tuh habis sembahyang duha, sembahyang dulu. Itu amalan sekira nang kada bepuangan duit ya lah. Di kantong, di laci. Bujuran nih kada nang mahal bio kada jamal lagi. Jadi ada nih hendak nang apa? Kita tukang begawe di pesantren nih seminggu nih 11 juta, 12 juta bulan puasa. Nang majelis libur tuh kan biasanya majelis kalau majelis nang membiayai pembangunan nih. Tapi alhamdulillah majelis libur tetap aja kita ya Allah di santria, di santri putra, santri putri. Ada amalannya tuh, kenapa? Saya kira jangan berhabisan duit, kenapa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a. Nah itu 35 kali. Jamal kan ada Jamal? Ada kan? Ya sudah dipadahi itu ada bang. Jadi bila hidup tuh ada sugih juga jangan salahkan perguruan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada 35 kali sekali duduk iyalah. Itu kada mau habis duit jamal itu. Nang di kantong kah, nang di laci kah, nang selipi kah. Apalagi kan dilenjakan jisai. So, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sholatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a. Itu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sholatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a. Tapi syaratnya sembahyang juga bang. Amun nggak ada sembahyang nih nah ngalih. Amun nggak ada sembahyang parai biar amalan nang apa kah? Nang paner rezeki. Biasanya kayak itu yang sembahyang disuruh membaca yang sembahyang.
Handap aja 35 kali sekali duduk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a. Apalagi nih mbah dapat duit. Nah, mbah dapat duit gimana? Dapat duit juruan orang. Ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Buat dalam kantong. Nah, ini bila hendak ambil pula. Ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Ambil pulang. Itu ATM langit ngarannya itu. ATM langit. Ada kehabisan juga saldo ATM-nya itu. Ya Hanan, Maha memberi berkah. Ya Mannan, Maha memberi nikmat. Ya Fattah, Maha membuka. Ya Razzaq, Maha memberi rezeki. Ya Ghani, Maha sugih. Ya Mughni, nang menjugihakan. Maulah, maulah habis. Ya mau Pak. Kamu dapat duit. Ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Buat dalam kantong. Ini boleh nak ambil pula. Ya Hanan, ya Mannan, ya Fattah, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni. Ambil. Karena ada terus kok. Ada. Ada besi, nah besi apa laci misalnya, bagus besi laci itu. Jadi bila dapat buat di laci, nah buat di laci. Tapi bacaan itu nggak ada. Karena bila anda parlo, anak buka laci itu bacaan itu dulu, set, ambil. Nah, ada mau buang laci itu. Tapi syaratnya sembah, ya kamu nggak ada sembahyang apa? Ada sembahyangan parah ya juga. Intinya sembahyang. Dan kesembilan sembahyang itu jadi kesenangan bagi badan. Jangan alasan kenapa ada tarawih uyuh awak aja. Lalu bersigar-sigar berjalan kawaha, berjalanan kawaha, begara-gara kawaha tuh orang tunong tarawih kawaha mencongol. Bila hendak awak tu sigar, ini bacaan kitabnya nah, bau sembahyang, bau sembahyang, tarawih. Bila seuyuh kau haja berduduk dahulu, tapi nang sekira dapat pahala takbir dulu Allahu Akbar mas. Begitu arti ini masih duduk aja nih. Begitu hendak ruku imam karena sahjus Quran bang. Kalau sini kan, jadi begitu hendak ruku imam berdiri hanya 4 ruku. Boleh aja itu. Daripada nang mahayal kesana kemari, apalagi nang di belakang hunjur beraba-raba. Ini sebenarnya ibadah tuh baik sembahyang, baik baca Quran, itu ada dalamnya itu obat. Bahkan kalau Quran kan tegas Allah menyebutkan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Jadi di Kudus itu ada perguruan daripada Guru Haji Hasnan di Barabai itu, Guru Sidin Kyai Abdul Qadir Kudus. Jadi Kyai Abdul Qadir itu umur 70-an, ada salah itu Sidin. Punya Sidin tuh kada suah garing itu nang sampai dibawa ke rumah sakit tuh ada suah.
Jadi sidin tuh bila garing baca Quran, ini hafal Quran, baca Quran, niat napa? Niat di sini syifa, sekira sembuh dengan baca Quran sesuai dengan ayat Al-Quran, sigar penyakit nang apa aja. Nah, menjelang akhir hayat sidin aja ujar guru bekisah, menjelang akhir hayat sidin aja nang tugin marga anak sidin naraja memaksa waktu sidin garing dah. Ini sudah marah saja sudah sidin cegeran habis umur sudah. Jadi dipaksa oleh anak ke rumah sakit hakuna sidin. Tapi satu mat saja juga kulik ada lawas sidin meninggal. Dalam kitab Lataiful Minan lah mengada salah itu Syekh Abdul Wahab Sya'rani itu sidin garing. Jadi kada kau maajar, lalu ujar peguruan apa ikam kada maajar kah ulun garing guru ai. Ujar nang peguruan Ali Al-Khawas, artinya ikam tetap maajar niatakan meminta kesembuhan kepada Allah dengan berkah ilmu, akhirnya apa? Saban kali aku di sini minagaring awak aku bawa maajar dengan sesuai arahan guru, berkah ilmu. Nah, berkah maajar ilmu, berkah belajar ilmu, ampih garing di sini. Nah, itu Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini tuh berkisah. Kita nih kenapa garing pina bebangat nih tuh? Kitanya nah hendak garing taros. Garing sesedikit gin dibebangatakan awa izin bulik. Awa izin bulik, padahal garing benar kada. Segera jangan dihukum. Apa si anu kada turun belajar garing? Napa kada turun belajar? Sakit kepala. Napa kada turun belajar? Macam-macam alasan dilanjur Tuhan halal itu. Aturannya dengan ilmu kita meminta kepada Allah kesembuhan dari segala penyakit. Dan ke-10 sembahyang itu jadi senjata atas segala setruk. Setruk itu musuh artinya. Sembahyang itu jadi senjata atas segala setruk. Setruk itu musuh. Men kita bujur-bujur saja menjaga sembahyang kita, ya jangan tadi sembahyang memanduakan kita. Allah memelihara engkau sebagaimana engkau memelihara aku. Dalam satu hadis Nabi mengatakan ihfazillah yahfazka. Pelihara oleh kamu akan Allah, pasti Allah memelihara kamu. Memelihara Allah itu apa? Memelihara perintah Allah, memelihara suruhan Allah dengan kita bujur-bujur melaksanakannya. Yahfazka, pasti Allah memelihara kita. Kecuali kalau memang itu takdir yang sudah sampai lawan kita, maka ada aja sebabnya sehingga musibah itu atau serangan musuh itu kena ke wadah kita. Entah dilupaakannya kah kita waktu sembahyang menjaga adab,
entah artinya sembahyang kita kurang biris atau apa. Nah, ada kalau hadis Nabi, siapa sembahyang sunat subuh, apalagi fardu subuh, sunat subuh aja dijaganya. Nah, sunat subuh dijaganya, surahnya alam nasrah lawan alam tara, dua alam jerurang. Nah, rakaat pertama alam nasrah, rakaat kedua alam tarakai. Sunat subuh aja tuh Allah jaga dari sesuatu nang memudaratakan inya, kadakana lawan inya, kadakana seharian dijaga Tuhan. Misalnya takdirnya hari cegeran diranjah motor, bacaan itu inya Allah jaga, terpelihara inya. Ada jadi ini nang disebut nang pengarannya takdir muqayyad atau muallaq. Takdir itu ada dua, ada takdir mubram, ada takdir muqayyad. Takdir mubram itu takdir nang sudah memang dipastikan lulus, kada bisa berubah. Itu takdir nang pada ilmu Allah. Tapi kalau nang tertulis di Lauhil Mahfuz lah, atau yang tertulis di rahim ibu, waktu kita dari rahim ibu tertulis rezeki kita, umur kita, gawian kita tuh nang di rahim ibu, bahkan nang di Lauhil Mahfuz. Itu takdir masih muallaq atau muqayyad, masih bergantung. Itu bisa dirubah oleh Allah lah, masih bergantung aja, masih bakait aja. Bisa Allah lulusakan jadi takdir mubram, bisa Allah rubah, tergantung kehendak Allah. Disinilah anda kedudukannya, la yaruddul qadha illa doa, tidak bisa menolak takdir kecuali doa. Disinilah anda kedudukannya di takdir muqayyad ini, anda kedudukan firman Tuhan, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ta'ala kadang akan merubah nasib satu kaum sehingga kaum itu dia ada ikhtiar merubah nasibnya, merubah keadaannya, ada ikhtiar. Nah, ikhtiar itu ya doa. Jadi kita berdoa minta rubahkan takdir, kada menyalahi sunnah. Karena dari Nabi pun ada mengajarkan kita seperti doa nisfu Sya'ban, Allahumma in kunta katabtana indaka fi umil kitab asqiya. Ya Allah, jika engkau telah mencatat kami di umil kitab Lauhil Mahfuz asqiya, celaka, pamhu syaqawatana, hapus celaka kami itu, hapus. Fakih Muqaddam berdoa, Allahumma anqulna wal muslimin minasyaqawah ila sa'adah. Ya Allah, pindah kami dan kaum muslimin dari takdir celaka kepada takdir beruntung. Ini takdir apa yang bisa dirubah nih? Takdir muqayyad atau muallaq, baik nang di Lauhil Mahfuz ataupun nang tercatat waktu kita di rahim ibu. Nabi Khidir pernah datang kepada Nabi, bertakun lawan baginda Nabi. Ujar Nabi Khidir, wahai Rasulullah, adakah amalan
nang bisa merubah takdir seseorang nang telah ditetapkan di Lauhil Mahfuz sebagai ahli neraka. Tapi karenanya ma'amalakan itu dirubah Tuhan jadi ahli surga. Adalah amalannya, ujar Nabi Khidir. Nabi Khidir seorang nabi, ma'rifat benar lawan Tuhan. Ada mungkin betakun sesuatu yang mustahil. Nabi Khidir mengetahui bahwa takdir itu bisa berubah. Tinggal nang bisa merubah itu apa? Lalu ujar Nabi, ada hijrah amalannya. Orang yang sudah ditetapkan ahli neraka dirubah jadi ahli surga. Apa amalannya apa? Memperbanyak sholawat lawan aku, ujar Nabi. Dan ke-11 sembahyang itu membencikan bagi syaitan. Syaitan muar benar lawan orang yang sembahyang. Dan ke-12 sembahyang itu mensyafaatkan antara orang yang sembahyang dan malakul maut. Jadi waktu hendak mati kita sembahyang itu datang menolongi orang nang sembahyang itu. Apalagi orang nang mati dalam keadaan sembahyang. Orang yang mati dalam keadaan sembahyang. Jadi ujar ulama, siapa membaca assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh 100 kali saben hari, dia akan mati dalam keadaan sebagus-bagus keadaan. Jadi ada nama amalakan itu. Amalakannya harus sehari. Assalamualaikum ayuhan nabi, assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh 100. Sekalinya orang itu mati dalam keadaan waktu sembahyang haratan sujud. Haratan sujud mati. Sepaling baik keadaan enggak? Maka tan sembahyang itu yang paling dekat kita lawan Tuhan ketika kita sujud. Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Punya bilang baca itu 100 kali sehari, dia akan dicabut rohnya dalam sebaik-baik keadaan. Ini tentu beda-beda orangnya kan. Cuma waktu si fulan itu ma'amalakan, dia meninggal dalam keadaan sujud kepada Allah, haratan sembahyang. Kita ini gak tahu pengamatian tuh. Karena kayak ini nah, datang malaikat maut cabutnya, nang orang-orang sekitar ini tahu serangan jantung aja. Si anunya mati serangan jantung. Ada orang mati dan saruan di pengantin mau makan, nah jadi duduk di kursi bersandar, mati orangnya, mau makan di saruan. Ada nang mati haratan di panggung bejugit. Tentu kita berharap kita nih mati dalam keadaan sebaik-baik keadaan. Dan ke-13 nah assalamualaikum itu kan amalan dalam sembahyang lah. Dan ke-13 sembahyang itu kindil di dalam kuburnya. Kindil itu lampu, bahasa kindil itu. Kindil itu lampu. Biar bus PLN mun mati. Karena lah tarangi lampu 1000 watt misalnya. Nah kahwa bila hendak tarang dikubur bukan dengan kita mengontrak PLN, saya kira menarangi kubur kita ada sembahyang dijaga.
Dan ke-14 sembahyang itu jadi hamparan di bawah lambungnya. Jadi hamparan sejauh mata memandang, sejauh mata memandang. Dan ke-15 sembahyang itu jadi dapat menjawab soal munkar dan nakir. Tapi kalau orang mati bulan puasa, kalau orang tuh mati malam Jumat atau siang Jumat, itu selamat daripada fitnah kubur, termasuk pertanyaan munkar nakir. Termasuk pertanyaan munkar nakir. Mati mulai hari Jumat, malam Jumat tuh maghrib tuh nah. Masuk sudah malam Jumat sampai maghrib Sabtu. Perkara dikuburakannya beda hari Sabtu kada Bapak. Itu kalau bulan biasa Jumat. Kalau bulan Ramadan mulai 1 Ramadan sampai akhir Ramadan itu ada kitabnya nih. Ada kitabnya karangan si Hasan Masyad, ada disebutkan di situ tentang fadilat Ramadan. Lalu ada orang mati maka hari Jumat, maka Ramadan mau untung benar. Kalau orang itu maksiat, ahli maksiat, matinya hari Jumat, kayak apa aja. Nah, orang seperti itu antara dua. Pertama, orang itu ada amalan nang maulainya disayangi Allah, dicintai Allah. Jadi Allah tuh kada memandang lagi keburukan-keburukannya tuh. Si anu pada orangnya liwar aja. Tapi mati hari Jumat dicari diselidiki, sekalinya orangnya bakti lawan kuitan. Sekalinya orangnya pemurah kada pemalar. Cocok aja. Satu bisa nih. Nang kedua bisa juga orang itu telah dicabut iman oleh Allah, sehingga dengan tercabutnya iman kada ada gunanya lagi mati hari Jumat, mati bulan puasa kada ada. Dan ke-16 sembahyang itu menjinakkan akan dia di dalam kuburnya hingga hari kiamat. Nyanang nyata malam pertama itu kita aja malam pertama tuh nak adaptasi itu nang berat. Lagi kada cukup amal. Itu semuaan orang-orang saleh gitu. Taurangan pang dikubur. Santri-santri nih. Kayak apa kisahnya malam pertama di pesantren? Hah? Waktu awal masuk kayak apa? Menangis kada? Nangis kok. Peserta karantina waktu awal masuk kayak apa? Itu tuh. Apalagi dikubur. Ini bayangannya itu tuh nah. Malam pertama tuh nang berat benar. Ini nang orang saleh. Namun orang nang kada saleh makin beberat malam pertama berat, malam kedua makin naik karena siksa tuh terus. Kalau orang saleh itu malam pertama tuh nang berat. Imbas sudah itu kayaknya adaptasi. Ini orang-orang itu ya tazawarun. Kalau hilangan dikubur tuh, kalau hilang. Nah, berarti di sini kita disuruh
artinya mencintai orang-orang saleh itu. Kau hilang. Orang-orang kasyaf melihat, orang-orang kasyaf melihat kayak wali-wali itu lah. Wali-wali itu kada setiap saat di kuburnya bisa bisa di mana. Almarhum Gus Dur tahu benar sih den waktu wali anu jadi sih den kai Mbah Hasim tuh, Mbah Hasim Asy'ari tuh jarang ya ada di Jombang tuh, rancak berkumpul aja sih den lawan Sunan Kalijaga ya. Hasim Asy'ari itu di alam barzakh situ. Gus Dur tuh tahu benar masalah alam kubur nih karena Gus Dur diberi Allah kelebihan, tahu sih den. Jadi kalau kita ketujuh hadir di majelis wali, misalnya majelis haul, majelis manakib, kita ketujuh tawasul si wali, itu kayaknya di alam kubur merasakan. Karena kita ada kesunyian di kubur tuh. Kayaknya kita ada masanya ngaran na ujar Nabi almar'u ma'aman ahabba, seseorang bersama orang yang dia cinta. Asa pusang lah dikubur seurangan, terbuka pintu kemana hendak. Oh bahari aku rancak mahauli baca manakib Siti Hadijah, itulah itu gunanya. Bahari waktu hidup di dunia aku rancak mengamalkan amalan Habib Abdullah Al-Haddad Ratib Sidin. Ada masa ini kita kesana berjalan. Jadi lalu melewati masa-masa di alam kubur nang lawas itu jadi satu umat karena rame. Dan ke-17 apabila hari kiamat jadi sembahyangnya itu dinding kepalanya daripada panas matahari. Kan matahari parah kalau hari kiamat. Nah jadi dengan kita menjaga sembahyang dengan bujur-bujur, maka sembahyang itu akan jadi mode semacam dinding pelindung. Dinding itu pelindung dari panasnya matahari nang dihampirkan itu. Dan ke-18 sembahyang itu jadi mahkota atas kepalanya. Jadi di samping jadi dinding pelindung dari panas matahari, sembahyang itu jadi mahkota. Bila mahkota itu raja, artinya dimuliakan ninya, dimuliakan, diagungkan, dibesarkan. Dan ke-19 sembahyang itu jadi pakaian atas badannya. Ada berarti lanjang orang yang sembahyang dengan bujur, dengan sesuai yang dipelajari di kitab nenek. Maka ujar Nabi kalau yuhsyarun nas yaumal qiyamah hufatan uratan ghurlan, dihalau manusia pada hari kiamat ada sandal, ada baju berarti lanjang, artinya ghurlan ada basunat. Dan ke-20 sembahyang itu jadi cahaya yang berjalan antara hadapannya. Sepeda motor aja bila ada belampu berjalan, bisa cara jalubak lo lah, bisa cara jalubak-lubak.
atau di berjalan di pinggir jurang gugur ke jurang. Hari kiamat nih asalnya tuh dahulu matahari nang ada nang ini dipadamkan. Idza syamsu kuwirat, apabila matahari digulung, matahari ada digulung dahulu ya kadang sampai Allah menjadikan matahari nang lebih tarang, lebih panas dan lebih dekat lawan kita. Bumi aja diganti Tuhan, Yunan ini hancur dahulu, diganti dengan bumi nang putih, nang kadada gunung-gunung, nang datar, kadada lautan. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahar. Yauma tubaddalul ardu ghairal ard, pada hari itu diganti bumi dengan bumi nang hanyar. Karena alam ini hancur, alam semesta ini hancur dengan terjadinya kiamat. Jadi kadat ayo berjalan tanpa pelita, tanpa lampu, tanpa cahaya, ya apa? Susahnya. Maka orang sembahyang, namanya jaga sembahyang, dia berjalan ada pelita di hadapannya, ada cahaya di depan mereka. Cahaya itu dari sembahyang. Dan ke-21 sembah itu jadi dinding antaranya dan antara api neraka. Dan ke-22 sembahyang itu jadi hujjah bagi orang yang mukmin di hadapan Allah Azza wa Jalla. Hujjah itu pembela artinya. Baik artinya hujjah itu bagi. Nah, bagi itu cakap bahasa pelang itu hujjatun lahu. Ya, bila hujjah itu, bila imbah hujjah itu lam bagi artinya pembela. Tapi bila imbah kalimat hujjah itu dalam bahasa Arab ala, hujjatun alaih. Nah, bila hujjatun alaih itu musuh tuh artinya, musuh atasnya. Nah, cakap istilah orang pengadilan wahine hujjatun lah itu pengacara yang membelainya. Kalau hujjatun alaihi itu yang menuntut inya jaksa. Cakap ini tuh. Jadi sembahyang itu jadi hujjah, jadi pembela, jadi pengacara yang membela bagi orang yang beriman di hadapan Allah Azza wa Jalla. Dan ke-23 sembah itu memberatkan timbangan bagi kebajikan. Dan ke-24 sembahyang itu melalukan atas titian siratal mustaqim. Awalnya lalu di titian siratal mustaqim. Tapi tentu dengan kata deh nang sesuai lawan yang kita pelajari sebelumnya tadi. Kawa orang sembahyang itu lewat di siratal mustaqim padahal jalannya halus. Yalah. Siratal mustaqim itu jalan halus lah. Jalan halus. Nah, ujar orang baharin apa lebih halus daripada rambut ya. Itu isyarat bahwa siratal mustaqim itu bila hendak selamat melaluinya itu harus napa sebagaimana jalan tuh halus harus seimbang. Lihat ya, bukan sirkus tuh nah jalan di atas kawatnya karena seimbang berat badannya bisa menyeimbangkan badannya, lalu maniti di siratal di jalan tali, jalan kawat, jembatan tali, jembatan kawat, karena seimbang berat badan bisa menyeimbangkan badan. Itu bukan sirkus. Nah, siratal mustaqim itu bila hendak selamat seimbang akan juga antara syariat dan hakikat. Nah, ini nang di Fatihah iyyaka na'budu itu syariat,
wa iyyaka nasta'in itu hakikat. Hanyar ihdinas siratal mustaqim, tetapkan kami pada siratal mustaqim. Nah, jadi sembahyang itu harus bersyariat, sembahyang itu harus hakikat main. Ada syariat sesuai nang diajarkan baginda Nabi, karena syariat itu adalah batang tubuh Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zahir Muhammad adalah syariat. Napa nang digawi Nabi syariat jadinya berataan? Kayak apa Nabi takbir, kayak apa Nabi berdiri, kayak apa Nabi ruku. Batang tubuh Sayyiduna Muhammad adalah syariat. Zahir Muhammad adalah syariat. Nah, batin Muhammad adalah hakikat. Nah, apa? Artinya nang dipandang itu apa? La haula wala quwata illa billah. Kada daya dan upaya kecuali pertolongan Allah. Artinya seorang kawa sembahyang nang ini karena nasta'in, pertolongan Allah, bukan karena daya dan upaya kita. Nah itu. Dan ke-25 sembahyang itu membukakan pintu surga, karena bahwasanya sembahyang itu ada di dalamnya tasbih dan takdis dan tahmid dan ta'zim dan qiraah dan doa dan munajat, bepandiran Tuhan, munajat artinya, dan ikhlas dan tauhid dan salawat dan lainnya. Jadi dalam sembahyang itu salawat saja adalah salawat ada. Bayangkan ketika kita menyembah Tuhan, ketika kita menyembah Tuhan, di mana ada termasuk dalam ibadah itu salawat kepada baginda Nabi. Daripada agungnya kedudukan baginda Nabi, daripada tingginya kedudukan baginda Nabi, waktu kita menyembah Allah Ta'ala ada Sayyiduna Muhammad di situ dihadirkan. Di situ dihadirkan. Kenapa? Assalamu alayka ayyuhan nabi. Luar biasa kedudukan daripada Sayyiduna Muhammad, ketinggian makam Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu berkat Nabi, kan waktu Nabi munajat di Mustawa itu, ya Nabi at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, ya Nabi. Lalu ujar Tuhan, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Nabi ini kadada sidin menggenang sidin seorang aja. Ini tempat nang satu-satunya makhluk Allah nang mencapai makam itu, tempat itu Mustawa itu adalah tempat nang tertinggi di alam semesta yang Allah ciptakan. Di situ Nabi bertempat, amun Allah Ta'ala mustahil bertempat. Dan di saat itu Nabi diizinkan munajat lawan Tuhan, bepandiran lawan Tuhan. Nah ketika artinya orang yang berkasih-kasihan, bercinta-cintaan ini arti saling memuji. Ujar Nabi at-tahiyyatul mubarakatus salawat. Lalu ujar Tuhan, assalamu alayka ayyuhan nabi. Kenapa Nabi? Egois kan Nabi? Nabi itu artinya mementingkan diri sidin seorang aja kah? Mangganang sidin saja kah? Nang lain kada ingat. Makanya pejabat wayah ini waktu nang belum dilantik, iya aja kampanye kesana kemari jona ke kampung-kampung jook-jook. Hakun aja kenyamukan, hakun aja juga. Tapi sudah dilantik
motor aja kacanya betutup terus, ada kon karena debu, ada menggenang lagi lawan rakyat. Nabi bang, di saat sidin lawan Tuhan nah, apa Nabi? Napa? Begitu ujar Nabi, ujar Tuhan, assalamualaikum ayuhan Nabi. Nabi menyahuti, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Itu Nabi ini tuh menyahuti itu Nabi, bukan hanya ulun wahai Tuhan nai, pian beri salam, pian beri kesejahteraan, tapi wa ala ibadillahis salihin, atas hamba-hamba pian yang saleh juga. Makanya sih isyarat Nabi aja melajari kita untuk selalu menyertakan orang-orang saleh. Daripada begitu cintanya Nabi kepada orang-orang saleh daripada hamba Allah, sidin sertakan waktu munajat sidin. Kita lah benci lan orang-orang saleh, kita lah kada cinta orang-orang saleh. Maka bahwa sesungguhnya yang terlebih afdal amal sekaliannya yaitu sembahyang di dalam waktunya. Nah, kemudian syahdan, inilah makna bacaan di dalam sembahyang supaya ditadabburkan maknanya. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Insyaallah kembali malam ini jam 2 lah, insyaallah jam 2 ibarat lebih sedikit. Kita melaksanakan sholat tasbih dan sholat hajat di Masjid Riyadul Muhibbin ini insyaallah.